Tá man bhainistear seo le pobal le chéile ar chláithníile. Tá gciorcáil córa agan de pobal na Úcráine. I mí lúnas de físa trí hanig DLDC ag pobal le chéile le chuir na stún goró físa seart de pobal na Úcráine ag tartan seo go fud ceara agus an deoclann freastal le hoiarú. D'eagraí muid rangan na córa bearla a chuir fáil dífa an seo an anad gaiirú hallan ceil. Nuair bhíonn tú do bhúnseir tá sé dilí irías tá ar scóir le ceithre bliana ach tá sé galanta an deis a hapún seo ag teagas bearla agus go a géalaige don daoine a bhógus seach sa ceantar muinse na Úcráine. Tá ag cuidú leis an níocht mhóra tá dhéanú agan seo ag tabhairt daoine uair le chéile agus cairdeas ar le cruthithe adran de réir chéile. Tá sé chuir fios ar a chuid ar a teangaí, cultúr na héite, agus tá sé tuairt álas dá muir na héite ar chuid cultúr sacú sin. Tá sé fólam óna chéile, Tá muidir é fólam faoin ceantar as a dánig siad san, agus níl teach ar bés sa ceantar seo nach bhfuil daoine acu in áiteacha eile. Agus tá siad san an han tuis go bhfuil siad ag éalú ó chogadh nó léirscris nó ó mharú agus go bhfuil baile acu go dtí teacht arás ar cuairt aige. Agus na daoine bhachta seo ní hiagló sin í dhéanamh. Tá siad ag fáil scéalta, léthe áirithe tuigh siad isteach an seo agus bíonn siad críomhrichte mar thula siad faoi búlnaí ina máilte hain nó tá daoine muintethe nó cairdeló i ní bása áil agus tá sin ag tarlú leis na daoine bratha seo. Tá seapa pobal le gan seo Thar fa dóigh a bríd Jonah i gobíonn seapan pobal. Sa seapa pobal bí muidig díal airí agus rudaí agus rahan an táirgad sinna lígan sóthar ar chéthúir a pobal le cuasaí drámaíocht a chuir fáil de fáistí agus iad an aisce cuasaí ceáil, bhín ceáil chorm agus a bhór faideanna. Tá grúpa therapy álainne ní táisithe, tá grúpaí an fahanne a taithran agus tuismothirí, teispanta sí álainne, teispanta sí fashion, ag teispanta an phobal go bhfuil inchimsú ag tarlú in san ceantar seo, ní bhhain dá pobal áirithe cosa le tuismothirí ága nó muintir na Úcráine, an pobal ar fad a gotcin. What do you say for Nastrolia? So tá pobal le chéile tá sé dínta táhairteach sa ceantar, tá rosemary agus an scafte ag gcónaí ag agrú rudaí, tá an duine Jonach ionta táhairteach sa ceantar agus tá neart daoine ag obair go Jonach sa ceantar seo ach tá spás óna gcónaí de dhaoine eile. So fáilte isteach. Bainann siad solta tartan seo, tá siad ag meascúil na daoine, tá siad ag gáil na scáileann seo, agus tá siad a fólam coppla facail Gaelic fast. Sílim héan gúil se inta tábhachta, churann sé go mórla do híal, agus tá sé jazz rudanseart a thabhairt aráis. Tá sé de fléisir agus de fribhla jogam le páirt in sa grúpa seo. Shin, A.